Witajcie na naszym kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. Temat, który dziś poruszę, był w tym roku na ustach wszystkich prepersów. Choć omawiałem go już kilka lat temu, aktualne wydarzenia skłoniły mnie do odświeżenia zagadnienia. Zapraszam na materiał o ręcznych pompach. Pompy ręczne to urządzenia, które są w stanie pompować czy przepompowywać wodę bez udziału prądu. To jest, wykorzystując pompę ręczną i siłę naszych mięśni, jesteśmy w stanie wydobyć wodę ze studni, czy przepchnąć deszczówkę, na przykład do naszego warzywniaka, aby go podlać. Często pompy ręczne, tak jak ta abisynka, stosowane są jako ozdoby ogrodu. Przyznacie, że ładnie może się prezentować w klasycznym ogrodzie. Ostatnie wydarzenia na świecie zmieniły podejście do tego typu urządzeń. Aktualnie montuje się je jako zapasowe rozwiązanie poboru wody. Obawa przed wojną, kryzysem energetycznym czy zupełnym brakiem prądu popycha nas do zaplanowania alternatywnego źródła wody na niepewne czasy. Tym samym usługi studniarskie przeżywają boom w swojej branży. Wraz z rozpoczęciem wojny na Ukrainie oraz kryzysem energetycznym, jako dystrybutor pomp odnotowaliśmy ogromny wzrost sprzedaży pomp ręcznych, abisynek, pomp skrzydełkowych czy rzadko sprzedających się do tej pory pomp dwutłokowych. Popyt przewyższył podaż. Sprzętu na rynku zaczęło brakować. Dostępność była bardzo ograniczona, a ceny ostatnich dostępnych sztuk u producentów poszybowały w kosmos. Obecnie sytuacja się unormowała i powoli wracamy do podaży z początku 2022 roku. Ale pojawia się pytanie, na jak długo? Zastosowanie pompy ręcznej jako awaryjnego źródła wody wydaje się bardzo bezpiecznym i rozsądnym rozwiązaniem. Jakikolwiek problem energetyczny, blackout czy czasowe przerwy w dostawach prądu nie pozbawią nas całkowicie dostępu do wody. Montaż pompy ręcznej to również opcja dla osób szukających oszczędności. Ogród można podlewać wodą z pompy ręcznej, szczególnie dzisiaj, gdy zauważamy stały wzrost cen opłat wodociągowo-kanalizacyjnych. Opłacalność wywiercenia własnej studni i zamontowania pompy zdecydowanie wzrasta. Mówimy tu zarówno o wykonaniu studni głębinowej, gdzie minimalizujemy koszty pozyskania wody, jak również zwykłej studni abisyńskiej, gdzie poza oszczędnością wydatków na wodę możemy zamontować pompę ręczną jako zabezpieczenie na wypadek nieprzewidzianych sytuacji. A teraz krótko opowiem o każdym z rodzajów pomp ręcznych. Pierwsze, co nam się nasuwa, myśląc pompa ręczna, to klasyczna abisynka. To pompa ręczna, w której pracuje specjalny tłok w cylindrze pompy. Tłok przymocowany jest do cięgna, a to do ramienia. Odpowiednim ruchem przesuwamy tłok ku górze i ku dołowi. Tłok, dzięki swojej konstrukcji zaworowi zwrotnemu oraz skórzanej lub gumowej uszczelce, sprawia, że woda podciągana jest do cylindra, a stąd wylewa się przez wylewkę. Uszczelka jest elementem, który się nam zużywa, tak jak klocki hamulcowe w samochodzie. Także trzeba mieć świadomość, że po pewnym czasie może nam się zupełnie zużyć. Dlatego warto mieć w zapasie zawsze dodatkową uszczelkę. To nieduży koszt, który gwarantuje nam spokój. Zobaczcie, mam tutaj taką abisynkę i właśnie chciałbym pokazać Wam, jak fizycznie działa taka pompa. To jest abisynka. Noga to jest podstawa pompy. Natomiast podłączenie zasysania robimy w tej części. Jest to tak zwana stolnica pompy. Tam jest gwint 5/4 cala, gwint wewnętrzny i tam pracuje specjalny zawór dzidowy. Jest to rodzaj zaworu zwrotnego, który uniemożliwia powrót wody do źródła podczas pompowania. Mamy już tu przygotowaną instalację, więc wystarczy zalać pompę i zobaczymy, jak to się pompuje. O! W tym momencie zalaliśmy cylinder i woda przelała nam się do wylewki. Kilka ruchów rączką i już woda pompuje nam się z naszego źródła. Jak widzicie, pompy abisynki mogą występować z zdobieniami. Są to tak zwane abisynki luks lub klasyczne bez zdobień. Pełnią taką samą funkcję, są troszkę tańsze. Jeszcze jedna opcja. Rączka może być równolegle do wylewki
lub, tak jak w tym przypadku, prostopadle. Ułatwia to wtedy pompowanie, gdyż nie musimy sięgać za pompę, aby pompować, tylko stoimy obok pompy i możemy wygodnie pompować. Gdy omawiamy pompę abisynki, nie mogę zapomnieć o jeszcze dwóch typach pomp. Też abisynkach. Wyglądają bardzo podobnie, ale mają zasadnicze różnice. Pierwsza to tak zwana abisynka z kulą. To specjalna konstrukcja, która utrzymuje nam ciśnienie w korpusie pompy. Dzięki temu mamy możliwość przepchnięcia wody na większą odległość. To znaczy jest w stanie wytworzyć ciśnienie. Wybór na tę pompę z tak zwaną kulą pada wówczas, kiedy mamy potrzebę przepchnięcia, przetłoczenia wody na dalszą odległość lub na piętro, czyli podniesienia wody wyżej niż sama pompa. Kolejnym typem pompy abisynki to tak zwana standard. Choć w nazwie standard wydaje się, że to jest coś typowego, nie jest to zwykła pompa. Nagraliśmy specjalnie o niej dodatkowy materiał. Obejrzyjcie sobie film, w zakładce tu się pojawi. Jest to pompa, która jest w stanie wytłoczyć, wypompować wodę nawet z 20 kilku metrów. Pewnie zastanawiacie się, jak to jest możliwe. Obejrzyjcie materiał i wszystko stanie się jasne. Krótko. Stosujemy specjalny cylinder, który montujemy na odpowiedniej głębokości i to on zasysa nam wodę i tłoczy ku górze. Dzięki cylindrowi maksymalne zasysanie pompy to aż 29 metrów. Kolejnym typem pompy ręcznej jest pompa skrzydełkowa, nazywana również pompą motylkową. W pompie abisynce wykorzystujemy ruch posuwisto-zwrotny, natomiast w pompie skrzydełkowej to ruch wahadłowy. Zobaczcie, jak wygląda taka pompa w środku. Pompa jest w stanie zasysać wodę dzięki specjalnym łopatkom, przez które dostaje się woda. Zasadniczą różnicą w porównaniu do pomp abisynek jest to, że pompy skrzydełkowe są w stanie wytworzyć ciśnienie, czyli przepchnąć nam wodę na odpowiednią odległość. Na przykład studnia oddalona jest o 10 metrów od naszego warzywniaczka. W tym momencie pompujemy przy studni, a woda będzie przepychana na te 10 metrów dalej. Nie zrobimy tego z pompą abisynką, gdyż w tym przypadku woda wylewa nam się na wolny wypływ. Nie wytwarza ciśnienia. Gdybyśmy zatkali ręką odpływ, woda nie poleciałaby. Nie ma ciśnienia na wylewce. Modele pomp skrzydełkowych różnią się wielkością. Pompy skrzydełkowe montujemy w pionie dzięki gwintowanemu kołnierzowi kryzowemu. Między pompą a kryzą jest uszczelka, która zapewnia nam szczelność podłączenia. Kryzy pozwalają na łatwy demontaż pompy na zimę, co jest zalecane. Gdy pozostawimy pompę na zimę, a w pompie zostanie woda, to zamarzając uszkodzi nie tylko żeliwny korpus, ale cały mechanizm pompy. To samo tyczy się pompy ręcznej, abisynki. Pamiętajcie, wszystkie pompy ręczne demontujemy na zimę. To bardzo ważne. Jest jeszcze trzeci rodzaj pompy. Jest to tak zwana pompa dwutłokowa. Dzięki specjalnej konstrukcji i zastosowaniu dwóch tłoków, które pracują naprzemiennie, pozwala to na uzyskanie stałego strumienia wody. Uwaga, ważne! Jeśli macie studnię głębinową lub planujecie jej wykonanie, to również można zamontować tam pompę ręczną. Warunkiem zastosowania pompy ręcznej w takiej studni jest to, aby lustro wody było na odpowiednio wysokim poziomie, czyli nie głębiej niż 8 metrów. Ciekawostka. Spójrzcie na to zdjęcie. Możecie zobaczyć konstrukcję naszego klienta, który przy jednej rurze ssącej zamontował zarówno pompę elektryczną, jak i pompę ręczną typu abisynka. Pompa elektryczna wyposażona w automat, który włącza i wyłącza pompę w razie odkręcenia i zakręcenia kranu. Innymi słowy, korzystamy z wody identycznie jak z sieci miejskiej, a w przypadku braku prądu możemy pobierać wodę ręcznie. Coraz więcej osób montuje pompy nie tylko do nawadniania ogrodu, ale również do zasilenia domów wodą użytkową. Taka woda jest dużo tańsza od tej z sieci miejskiej. Warto wtedy sprawdzić wodę pod względem zawartości żelaza, manganu i innych czynników. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, to możemy wykonać dla Was takie badanie, a na podstawie jego wyniku dobierzemy odpowiedni system uzdatniania. Jeśli nie wiesz, jaką studnię wybrać, jaki rodzaj lub model pompy będzie najlepszy dla Ciebie, to śmiało zadzwoń lub napisz do nas. Pomożemy i doradzimy. Serdecznie zapraszam na nasze grupy tematyczne na Facebooku. Znajdziecie tam fachową pomoc
nie tylko moją, ale wielu użytkowników pomp i systemów nawodnienia. Linki do grup tematycznych w opisie tego materiału. Zapraszam również na naszą stronę i zakładkę Wirtualny Doradca. Pozostawiając odpowiednie informacje, możemy zaproponować najlepsze rozwiązanie do Twoich potrzeb. Pozdrawiam, Hypo, praktycznie o pompach. Macie TikToka? Serdecznie zapraszam na tę platformę, bo właśnie zaczęliśmy tam publikować. Dużo humoru i trochę fachowej wiedzy. Odwrotnie, dużo fachowej wiedzy i trochę humoru. Zapraszam serdecznie na TikToka Hypo.